Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka seddi panrita ri tana Massere, riasengngi Syekh Yusuf Qaradawi. Beliau berkata, orang yang paling besar wabarakatuhnya, paling magatti leppe inrenna. Ciceppa pale udiulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyaro denre kaminang maloppoe saddanna wabarakatuna. Iyanaro kaminang mega inrenna. Alhamdulillahi dzil jalali wa syari'ul harami wal halali. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih. Yang kami hormati dan kami muliakan para alim, para ulama, para asatiz, para guru-guru, para imam dan pengurus masjid. Begitu pula Bapak Ibu, saudara-saudari yang sama-sama kami hormati dan kami muliakan. Sebelum kami berbicara lebih lanjut, millau dampeng memanna lao ri idi maneng. Sejujurnya, saya pernah berada di Sidrap 2012, sekitar beberapa tahun, tetapi belakangan ini kami di Papua. Wallupaini sedding bicara Ogi e. Iya, Pak. Saya asli Makassar, Pak. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang engkae pasiruntu'i to massarangnge, nanapassarangngi to siruntu'e. Allah yang Maha Kuasa di atas semua yang kuasa, sehingga yang kuasa selain Allah hanya dikuasai. Allah yang Maha Kaya, yang Maha Pandai, di atas semua yang kaya, di atas semua yang pandai. Yang kaya selain Allah, yang pandai selain Allah adalah miskin dan fakir di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, naiya Puang Allahu Ta'ala napoji ladde i atanna. Napoji laddeki, Bapak Ibu, Puang Allahu Ta'ala. Onro pappojinna Puangnge lao ri idi, de nangka nallupaiki Puangnge. Tidak pernah Allah lupa kepada kita hambanya. Baik di waktu kita duduk, naingngerrakki tu Puangnge. Tettokki, tudang-tudakki, ataukah kita dalam keadaan tidur, engkaki tu naingngerrang Puangnge, onro pappojina Puangnge lao ri idi. Kitalah yang sebagai hamba, kitalah yang sebagai makhluk yang banyak lupa kepada Allah. Idi'mi, Pak, yang banyak takkalupa ri Puangnge. Kira-kira narekko rialai contoh, pada engka manekki punnaiwi yasengnge pembantu. Digaji pembantuta 5 juta siuleng. Engka anak buata 5 juta siuleng. Kemudian, kegai monro, kotopi bolata monro. Igaji per bulan, monro ri bolata, ikkatellui manre siesso. Isuroi mabbissa penne, de'na melo. Disuroi lao massessa, loi matinro. Disuroi menyapu, aga baca ruginya menyapu? Masserri, de' tona melo. Disuroi majjaga anak-anak, alena lo maccule. Kira-kira narekko idi bosna, idi tuan rumahnya, namakkoro culena pembantuta, aga tagaurengngi, Pak? Langsung dipecat. Coba, tiga kali sehari makan, tinggal di rumah kita, 5 juta gajina, na de' gaga melo najama, dipecai. Tapi iya caritae antara tuan dengan pembantu, tania carita antara ata na ata. Iyana yasengnge contoh carita antara idi na Puang. Idi na Puangnge. Nawerengngi tu Puangnge umuru 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Dikasih lagi kita kesehatan, nawereng topi pasangan hidup, nawereng topi anak-anak, cucu keturunan, napassukku i dalle'ta, diberikan semua fasilitas. Begitu isuro massempajang, disuro massempajang, elo topasi nassempajang. Disuroi mappuasa 1 bulan saja, engka to de'pa nasempurna. Disuruh melaksanakan sedekah, de'tu namakkeda Puangnge pammegai sidekkata, akkedami mega-megai, apa, banyak-banyaklah bersedekah, bukan sedekah yang banyak. Jadi, Pak, banyaklah bersedekah, sekalipun sedekahnya tidak banyak. Isuro massidekka de'na melo. Isuroi massekke de' topa namassu. Isuro toni mappuasa biasa mopi belok kiri. Disuruh sholat belum juga rutin. Kira-kira ko pada siseng iyaro Puangnge sipa'na sibawa idi, ikkasiagani dipecat? Akkedaki tu denre, makkada, kalau ada pembantu diberikan nikmat, digaji, dikasih tempat tinggal, dikasih makan, tidak ada mau dia lakukan, sepakatki dipecat. Magi kira-kira ko iyaro kejadiangnge terjadi antara idi na Puangnge? Kira-kira, Pak, dalam satu hari ini, Bapak Ibu, dalam satu hari ini, engkaka kira-kira punnai dosa lalenna iya seddie siessoe? Kira-kira engkaka kira-kira dosata lalenna iya sessoe? Kira-kira narekko engkana dosata, engkana salata, napecatta Puang Allahu Ta'ala, ikkasiagani dipecat? Alhamdulillah, lettu'ni iya essoe. Lettu'ni siko umurutta, de'pa nengka napecakki Puangnge. Onro pappojinna Puang Allahu Ta'ala lao ri idi. Idi'mi biasa takkalupa, takkalupa ri pammasena Puangnge. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Juga kita tidak lupa bersalawat dan salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mubbai seddi pakkutana, maga iyaro penceramae nalori makkeda Nabi besar, Nabi besar Muhammad, aganna memang maloppo nabbita? Namakkedaki Nabi besar. Melokki makkeda Nabi besar itu karena badannya besar. Ternyata tidak. Nabi lebih tinggi dari orang Asia, tetapi lebih pendek sedikit dari orang Eropa. Berarti tania watakkalena Nabbita maloppo. Melo toki makkeda, barangkali rumahnya yang besar. Ternyata de' toma. Rasulullah di dalam riwayat hanya membagi dua rumahnya yang sederhana, satu jadi ruang tamu untuk dijadikan tempat menerima tamu-tamunya, satu dijadikan kamar untuk istrinya. Berarti tania to bolana Nabbita maloppo. Kalau begitu, magi nariasengi Nabi besar? Aganna memang Nabbita besar. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mohon maaf kalau dalam ceramah singkat ini mega iklan obat batuknya. Ya, beberapa hari yang lalu, Bapak Ibu, kami dari Pegunungan Bintang. Pegunungan Bintang, lalu turun ke Serui, masa-masa Pegunungan Bintang di Serui Pegunungan, kemudian Serui itu salah satu pulau di Papua, Pak. Baru 2 hari yang lalu kami ke sini menerima undangan sekaligus bersilaturahim kepada alena Gurutta Al-Mukarram Bapak Al-Ustaz Kiai Muda Wahyuddin. Kebetulan baru-baru ini kami panggil beliau, undang beliau ke Papua. Dan rencana kedatangan juga kembali mengundang beliau ke Biak. Tetapi saya juga, Bapak Ibu, mau memohon izin. Iyaro idi ko Serui, naloriki pusing, makkeda niga siro mappatarawe ri masigi'e. Niga siro matu mappatarawe? Ustaz niga na matu diundang? Ternyata hadirin, engka amanahna, amanah yang saya bawa dari Papua, makkeda tolong tasappareng kasi imam tarawe. Tetapi iyaro Puangnge tettu engka jalannya. Engka lalenna Puang Allah Ta'ala napallalengi atanna, makkeda dari sini ke sini ke sini, ketemu dengan sahabat lama saya, Ustaz Mirdang. Ternyata Ustaz Mirdang imanta ko masjid e. Ya. Siapa tahu makkeda ko lan Ramalangi wedding toi lao Papua. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kembali. Magi ro Nabitta nariasengi Nabi besar? Supaya kita betul-betul membesarkan Nabi. Apa makkedami terus kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi de'na mubba iyaro pappojitta lao ri Nabbita. Makkeda itu pangulutta Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi akhiri nafsi. Na iya Nabbita di akhir hayatnya, harrakat syafataini marratain, bergetar bibirnya dua kali. Fa alqaitu sam'i, baru saya dekatkan pendengaranku. Fa alqaitu sam'i, lalu kudengar beliau mengucap di pendengaranku, "Ummati, ummati, ummati." Ternyata kitalah yang selalu disebut-sebut oleh Nabi. Kitalah yang amat sangat dirindukan oleh Nabi. Tetapi biasa mutoki karo, muddani ko Nabbita. Biasa mutoki karo, jatuh air mata kita, nasaba meloki matu ri esso ri munri sibawa Nabbita ri telaga Al-Kausar. Di telaga Al-Kausar, melo mutoki garo runtu'i syafaatna Nabbita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan, Nabi Adam alaihi salam ipaturungi SK-na, diangkat oleh Allah menjadi nabi, turung SK-nya, kegai daerahnya, apa tupoksinya, SK-nya Nabi Adam mendakwahi satu keluarga. Seddimi tu keluarga nadakwahi Nabi Adam. Mage memang de'pa gaga tau laing. Kemudian Nabi Nuh alaihi salam, 87 orang yang naik ke bahteranya, naik ke perahunya. Kenapa sedikit? Karena memang tupoksinya Nabi Nuh alaihissalam mendakwahi satu kampung lebih luas dari Nabi Adam, satu keluarga, satu kampung. Naiya tosi Nabitta Ibrahim alaihissalam, tupoksinya, SK-nya diturunkan untuk menyebarkan tauhid, makkeda de gaga puang sangadinna Puang Allahu Ta'ala untuk satu kabupaten. Engka mopa yang lebih luas, diutus Nabi Musa untuk mendakwahkan agama bahwa hanya Allah yang patut disembah. SK-nya untuk mendakwahi satu negara, negara Mesir asenna. Naiyakia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan untuk satu keluarga. Bennengnge iyaro nabawae Nabitta hanya untuk satu keluarga, maka yang selamat hanya anak, istri, dan keluarganya. Bukan juga untuk satu kampung, sehingga bukan hanya orang Arab yang dapat. Bukan juga hanya untuk satu kabupaten, apalagi cuman satu negara. SK-nya Nabi Muhammad berbunyi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lil alamin, untuk seluruh alam. Inilah yang menjangkau kita sampai ke Sidrap, sampai ke Sulawesi, sampai ke Jawa, sampai ke Papua, sampai ke penjuru dunia, sebab memang SK-na Nabitta untuk seluruh dunia. Besar SK-nya, besar tugasnya, besar cintanya, besar perjuangannya. Maka disebutlah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi meloki malai seddi kata, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." Kami tidak mengutus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat. Saya lihat ini juga yang jadi nama masjid kita, Masjid Rahmat. Ternyata narekko itimpe-timpe i korangnge, dapatlah kita adanna Puang Allahu Ta'ala ri laleng surah Al-Baqarah ayat 64. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin." Falaula fadlullahi, bennengnge tania pappidalle'na Puang Allahu Ta'ala, wa rahmatuhu, dan rahmatnya Allah, bukan fadlullah dan rahmat Allah, lakuntum minal khasirin, manessa pada engka manekki mancaji tau rogi. Maka dijadikanlah nama Masjid Rahmat. Seolah-olah kita mengatakan, sengaja ini masjid disebut Masjid Rahmat supaya semua isinya tidak ada yang rugi. Baik rugi di dunia ataupun rugi di akhirat. Kedatangan kami di Sulawesi, Bapak Ibu, mengantarkan 25 anak-anak Papua untuk diantarkan ke pesantren. Total semua yang sudah saya bawa beberapa tahun belakangan ini, 98 orang anak-anak. Isuro manengi, Pak, mappesantreng. Dibujuk orang tuanya supaya mappesantreng. Magairo? Narekko bettai anak-anak'e ri Sulawesi, Pak, betta'mi tu nasaba pergaulan. Tapi narekko bettai anak-anak'e ri Papua, maka selain pergaulan, akidahnya juga terancam. Karena kita dikelilingi orang-orang Nasrani, kita dikelilingi orang-orang non-muslim. Sedikit-sedikit engkasi tomatoa makkeda, "Pak Ustaz, anakku kasi dibaptis di gereja. Anakku kasi, Pak Ustaz, tamasi Kristen. Anakku," dan itulah hasil daripada hilangnya rahmat Allah pada seseorang. Nasaba bila Allah memberi rahmat kepada seseorang, maka jauhlah orang itu dari kerugian dunia atau kerugian akhirat. Makkedai ro orang-orang di Serui sana, "Kenapa Ustadz mau bolak-balik antar anak-anak? Biayanya tidak kecil, Bapak Ibu, 25 anak-anak kalau kita bawa." Kita punya prinsip sebagai petani, kalau bibit, kalau benih sudah tumbuh subur di persemaian, aga ro asenna ro persemaian, Pak, bicara ogi'na. Kalau bibit yang dikasih turun di ini toh, di sawah, baru nanti dicabut, baru dipindahkan ke sawah. Ah, itu. Bine, ah, itu bine. Ah. Kalau sudah subur itu bine, kalau sudah tumbuh subur, itu benih tumbuh subur, cabut i masija. Nappa ipalette i lao galungnge. Nappa ipalette i lao galungnge supaya semakin bagus pertumbuhannya, semakin bagus perkembangannya. Anak-anak di Papua, Bapak Ibu, kalau sudah diajar mengaji, na ada mi na tau sedikit, itu berarti sudah tumbuh itu anunya, benihnya. Engka na bine tu, tuoni tu binena, narekko tuoni palette i sija lao galungnge, maka dibawalah dia ke pesantren supaya nanti selamat agamanya, Bapak Ibu sekalian. Ini juga mau kita terapkan kepada diri kita dan jamaah kita, supaya bagaimana narekko pada engka manenni teppetta ri bolae, engka manenni teppetta tapu bola, maka supaya dia tumbuh subur, palette i masija lo masigi'e. Artinya, memang pada-pada matu sempajangnge rakanna, ampatan rakang muto yaro ko massempajang isaki ko bolae. Tiga juga di rumah kalau maghrib. Tetapi tentu pertumbuhan di tempat benih berbeda dengan pertumbuhannya di sawah. Jadi, iya tu masigi'e, pada galungnge. Narekko engka na bibi ko bolae, mateppe ri Puangnge, natottama naro masigi'e, insya Allah tumbuh subur keimanan seseorang narekko marepe'i tama masigi'e. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Falaula fadlullahi alaikum. Seandainya tania pabberena Puang Allahu Ta'ala, wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin, tania topa masena rahmatna Puang Allah Ta'ala, maka kita semua rugi. Aga memang ro pabberena Puangnge. Aga memang ro pa riaseng pabberena Puangnge. Yang kita tidak mau rugi. Makkedai to panritata, naiya pabberena Puangnge, tellung rupa tu lao ri atanna. Nomoro seddi, engka riaseng fadlullah. Sining pabberena Puangnge yang berasal dari luar diri kita. Saliwenna watakkaleta, pabberena Puangnge ri saliwenna watakkaleta, fadlullah asenna. Narekko ipabbicara ogi iyaro fadlullah, pappidalle'na Puang Allahu Ta'ala. Tetapi meloka garis bawahi, Bapak Ibu. Naiyatu pappidalle'na Puang Allahu Ta'ala, belum tentu rahmat Allah. Yasengnge dalle'ta, belum tentu rahmat bagi kita. Maega, Bapak Ibu, tau maega waramparanna. Saking eganna waramparanna, sibukni murusu'i, saking sibukna murusu'i, nasalaini sempajanna. Berarti pappidalle'na Puangnge lao ri alena, de'na mancaji rahmat bagi dirinya. Banyak orang, Bapak Ibu, pada makanja manengngi HP-na, makessingngi bolana, tetapi de' nangka nasiewada ilalenna siessoe, sibawa ana'na, sibawa benena, sibawa lakkainna, sibuk manemmi jama ero, gulicca iyaro HP-na ro. Anak main HP di kamar, bapak main HP, istri main HP. sehingga tidak turun rasa cinta di dalam keluarga. Pada engka maneng kessing maneng dalle'na iyaro punnana bola, tetapi de'na mancaji rahmat lao ri alena. Mega tau makanja otona, bagus motornya, tetapi tidak pernah terpakai ke tempat ibadah, tidak pernah digunakan untuk ke hal-hal yang baik, maka kendaraan yang menjadi harta baginya tidak menjadi rahmat baginya. Engka, Pak, motoro riasengngi Nmax. Taisseng to, Pak? Ditau to? Nmax. Kalau dilihat itu motor Nmax, engka kataroki okkoro makkeda Yamaha. Ada tulisannya makkeda Yamaha. Kalau dilihat lagi mobil Avanza, mesti tu engka taroki koro oto Avanza e makkeda Toyota. Begitu juga kita lihat motor Beat, Scoopy, tataroki tu Honda. Aga bettuanna kira-kira? Agguruki motoro mi onroi magguru. Nmax merekna, Yamaha taroki. Ya, motor Beat mereknya, Honda taroki to. Bettuanna, Bapak Ibu, kalau motor saja tertulis pada kapnya, dari mana dia berasal, siapa yang bikin itu motor, dari pabrik mana dia dibuat, masa engka tau, ada manusia yang katanya makhluk yang paling ciptaan Allah yang paling sempurna, na dessiseng gaga taroki asenna puanna ri laleng atinna. Coba. Sedangkan oto lagi na engka Toyota taroki, makkeda dari Toyota lah dia diciptakan. Masa engka tau hari-hari dikasih makan, hari-hari dikasih sehat, na dessiseng gaga taroki asenna Puang Allahu Ta'ala ri laleng watakkalena. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini berarti pappidalle'na Puangnge, fadlullah, bukan rahmat Allah bagi dirinya. Yang kedua, Bapak Ibu, pabberena Puangnge lao ri idi, riasengngi ni'matullah. Nikmat Allah, bicara ugi'na pappinyamenna Puangnge. Na iyaro denre pappidalle'na Puangnge, sining pabberena Puangnge ri saliwenna watakkaleta. Iyatosi riaseng pappinyamenna Puangnge, nikmatullah, sining pabberena Puangnge ri lalenna watakkaleta. Allah memberikan kita mata, makessimmu topa kitae, berarti mata dan penglihatannya pappinyamenna Puangnge. Tetapi tolong diingat, na iya pappinyamenna Puangnge belum tentu rahmat bagi kita. Engka tau diberikan kesehatan. Kesehatan adalah nikmat Allah padanya. Tetapi nikmat Allah pada dirinya belum tentu rahmat Allah baginya. Banyak orang, Pak, belakangan ini hobi lari-lari. Bisa lari 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo setiap pagi. Sehat dia badannya. Tetapi ketika mendengar "Hayya 'alas shalah", berat itu kaki bisa datang ke masjid. Maka ini berarti kesehatan yang ada pada dirinya tidak menjadi rahmat untuknya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa yang ada pada diri kita, makkedaki tu alhamdulillah, maringkalinga mupa, alhamdulillah, makkita mupa, alhamdulillah, malunra mopi nanrewe tama, alhamdulillah, saya masih sehat. Tetapi iyaro alhamdulillah sitongenna tu de'ta makkeda bawang alhamdulillah, terima kasih Puang tawerengnga. Tetapi seolah-olah makkedaki, "Eh Puang, ujanciki makkeda iye pabbereta, saya bersedia untuk pakkigunai sesuai elota Puang." Hadirin yang dimuliakan, maka nikmat Allah yang ada pada diri kita belum tentu menjadi rahmat bagi kita. Mega tu tau makessing pakkitanna, de'pa nakkacamata pada to mabbicarae, tetapi esso-esso HP mi bawang tuli naita. Nallupai na makkeda hari apa dia terakhir mabbaca Quran. Ini berarti kesehatan matanya de'na mancaji rahmat ri alena, nasaba iyaro matae tidak membawa kebaikan pada dirinya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira, Bapak Ibu, berapa jam kalau ke Makassar kita pergi di bandara, Pak? Berapa jam kalau dari Sidrap? 5 jam kira-kira? 4 jam? 4 jam? Wow, berarti saya tadi itu lama. Mau 7 jam saya pergi sini, Pak. Hadirin yang dimuliakan, 4 jam. Ko makkedai ro tiketta, pesawat yang akan kita tumpangi berangkat jam 10 malam. Kira-kira tette siaga ta berangkat? Kira-kira, Pak. Ko makkeda jam 10 malam pesawat berangkat, jam berapa Ibu berangkat ke Makassar? Ya, pura loro. Engka to makkeda jam 3. Pertanyaannya, mage na masitta ladde? Mage, Pak? Macet, takut terlambat. Cocok ladde. Pertanyaannya, mage na takut ki terlambat? Labe'i pesawat, ketinggalan pesawat, hangus tiket. Ya kan? Hangus tiket. Berarti mage ko hangus tiket e? Rogiki, iyaro jawabanna. Kenapa orang berangkat jam 10, sudah duhur, sudah asar, sudah berangkat ke Makassar, tidak mau rugi? Jadi berangkat lebih duluan. Pertanyaannya, kalau maghrib jatuh pada jam 6, jam berapa Bapak Ibu datang? Jam berapa Ibu datang? Bapak, ya ko tamani Juma'e jam 12, tette siaga tengka? Jam 10, tette siaga tengka? Makkeda saya, Ustaz, selalu saya Jumatan, tapi makkedapi barakallahu li wa lakum fil. Nappa engka maneng kerto, fakta apa bukan ini, Pak? Fakta apa hoax? Fakta, akkedapi tu katobae, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim." Nappa matu berdiri semua di situ. Kalau berangkat ke bandara tidak mau terlambat karena takut rugi. Kalau urusan ibadah tidak masalah terlambat, de' to tarogi. Itulah cara pikir yang keliru, Pak. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pergunakanlah pappidalle'na Puangnge sibawa pappinyamenna Puangnge, naweddingi mancaji rahmat bagi Allah, rahmat Allah kepada kita. Pertanyaannya, pekkoga carana pappidalle'na Puangnge mancaji pammase ri idi? Nah, pappinyamenna Puangnge mancaji pammase lao ri idi. Hadirin yang dimuliakan, nomoro seddi. Kalau ada kayu, ada kayu, Pak, yang satu sudah ditebang, yang satu sudah dikettang. Ah, kettang toh namanya toh? Ah, kettang. Yang mana yang lebih berat? Yang baru ditebang atau yang sudah dikettang? Mana lebih berat? Yang baru ditebang. Yang mana lebih mahal? Yang sudah dikettang. Kalau ada kayu, yang satu sudah dikettang, Pak, bahasa Indonesianya disekap. Yang satu sudah dikettang, iyaro seddie purani diukir, diukir begini, diukir. Yang mana yang lebih berat? Yang lebih berat yang mana? Yang hanya dikettang. Ketawa itu ibu itu bilang, "Bahas bicara Bugisnya ini, mabekko-bekko." Ah, kita saja maklumi, Bu, ya. Lebih berat yang hanya disekap. Tetapi mana yang lebih mahal? Yang diukir. Ini berarti, Bapak Ibu, berat kayu yang sudah ditebang, tetapi lebih mahal kalau sudah dibuang sebagian. Berat kayu yang sudah dibuang, tetapi lebih mahal kalau sudah diukir. Memang banyak isi rekeningta, banyak tabunganta, banyak uangta semua, tetapi lebih mahal di sisi Allah yang sudah dikeluarkan. Iyaro, Pak, ko loki Papua ada dua opsi. Saya bicara Papua lebih sedikit. Bisa naik pesawat, bisa naik kapal. Purani ka kappala'na kapal Pelni. Sudah pernahkah datang kapal Pelni di Sidrap? Karena tidak ada laut. Tetapi engka kappala, Pak. Engka kappala, tujuannya bukan Papua. Tujuanna meloki jokka lao suruga. Iyaro kappala'e melo'i lao suruga. Kira-kira melo manekki ka menre apa de'? Yang bilang mau terima ya Allah. Kira-kira mau semua ki naik atau tidak? Mau. Purani, purani mita ero kappala'e. Kalau mau ki naik kapal menuju surga, na mau ki semua naik, ndak bisa ki naik kapal kalau tidak beli tiket. Iya tosi ero tiketna kappala'e, engka tiket kelas satu. Menre'mi bawang, de' gaga kasoro'na. Tiket kelas dua, engka kasoro'na, de' gaga kamara'na ko kappala'ero. Engka to tiket kelas tiga, engkana kamara'na, tapi de' gaga kipasa'na. Engka kamar kelas empat, ada kasurnya, ada kipasnya, tapi iyaro kipasna makkeda ngong, ngong, ngong. Engka tu kipas biasa meno, ngong, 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 ngong. Kelas lima, sudah bagus kasurnya, ada AC-nya, ada TV-nya. Na iyaro kappala'e melo lao suruga, kappala iyaro melo lao suruga, tiket kelas berapa yang mau ibu beli? Kelas berapa, Pak? Engkai TV-na apa ya de' gaga kasoro'na? Mesti meloki malai engkai TV-na, engkai maneng fasilitasna. Iyaro tiket kelas satu, Pak, warnanya abu-abu. Biasanya taroki koro 2000. Tiket kelas dua, engka kasoro'na, biasanya warnanya agak hijau-hijau, 5000. Tiket kelas tiga, Pak, warna merah-merah sedikit, 10.000. Tiket kelas empat, warna biru. Tiket kelas lima, warna merah. Yang 100, ya. Purani taita ero kappala'e. Biasa tu lalo tu kappala'e yolota ko puraki massempajang. Biasa engka rodana, Pak. Biasa mo lalo ke, Pak? Tiket kelas siaga tawelli? Kega rio denre makkeda tiket kelas lima warna merah? Ite gare, Pak, pengurus masiji e, ko itimpa iyaro celengangnge, warna aga paling maega? Tiket 2000, nappa makkedai tiket melo lao suruga. Maka bagaimana iyaro dalle'na Puangnge mancaji pammase lao ridi, narekko iyaro limatta masih berat untuk kita keluarkan? Moni ni denre ro. Di? Sudah sampai di? Oh, iya. Salah-salangi penceramah Papua didatangkan, nappa 5 mi menne. Makkedai denre, "Saya mau kelas lima yang ada kasurnya, ada fasilitasnya, ada AC-nya." Ya, karena mau ke surga. Begitu sebentar lewat kapal Pelni di depannya, yang 2000 masuk. Engka to tu, Pak, biasa perhatikan ko makkatobbai tauwe. Ini, Pak, di Papua itu kotak amal tidak jalan kalau hari Jumat. Kotak amal tidak ada yang beredar kalau hari Jumat. Kotak amal hanya ada di depan pintu supaya khutbah itu fokus orang dengar. Tidak ada orang khutbah, tiba-tiba lagi kita dengar khutbah, lalo celengangnge. Magai biasa engka tau sementara makkatobba, ko naitani ro celengangnge macawe-cawe, marilalenni sikkiri'na. Subhanallah, subhanallah. Labe piro matu ro celengangnge nappa paja sikkiri'e. Hadirin yang dimuliakan, maka bagaimana rezeki Allah menjadi rahmat bagi kita? Jadikan rezeki itu bernilai di sisi Allah. Bukan hanya banyaknya, tetapi mabbarakka na maega nilainya, masoli ri sesena Puangnge. Pekko carana na masoli? Pammegai tapassu, ya, banyak-banyaklah mengeluarkan supaya lebih mahal harganya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega mopa, Pak, melo padangki saya sampaikan, tetapi waktu jua yang memisahkan. Makanya tadi saya mengatakan, segala puji bagi Allah yang mempertemukan orang berpisah dan memisahkan orang yang bertemu. Mudah-mudahan pada sehat manekki, Bapak Ibu sekalian. Yang bilang amin tambah banyak rezekinya. Yang paling besar aminnya cepat naik haji, cepat naik umroh. Yang besar lagi itu paling duluan berangkat. Ya, daftarki. Demikian Bapak Ibu sekalian yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf sebesar-besarnya kalau bahasanya salah-salah atau tidak cocok dalam bahasa Bugis, mohon maaf. Dan ada yang menyinggung di dalam pikiran, semata-mata ingin saya sampaikan bahwa Allah memberikan kepada kita, "Falaula fadlullahi alaikum warahmatuhu lakuntum minal khasirin." Allah berikan kita dalle, nawerettoki tu Puangnge kesehatan napappinyameng supaya pada engka manekki mancaji to riammasei ri Puang Allahu Ta'ala, na to tama riammaseanna ri pammasena Puangnge, pada-pada to tamata ri masjid rahmat, masjid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanallah bihamdih, subhanakallahumma bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wad da'wah wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.